bon bini na kada un presente. Na e momentunan aki nos ta banda nos parti di servisio di kanto. E promé kantika ku nos ta bay kanta ta kantika unu ocho kuater. Awe riba nos djarason di salú. E kantika aki ta bay touch nos direktamente na nos salú spiritual. E ta bisa, Dios ta bisa bo forsa ta chikí, vigilá, anto buska bo forsa den ken? Den Señor. Unu ocho kuater. Kantika unu ocho kuater. Anto e koro ta bisa, Kristu a paga tur. Tur nos ta debe nos Hesus. Piká a laga un mancha skur, pero limpi el a lab'é. Ta bèrdat? Nos tur huntu. Mi a tende Dios bisa, Bo forsa ta chiki, yu debel vigila, buska bo forsa den mi. Cristo a paga tur, Cristo a paga tur, tur mi ta debe. Pica lagu mancha skur, limpi el a labe. Señor mi a haña ku ta bo forsa so por kita tur pica i cambia curason. Cristo a paga tur, Cristo a paga tur, tur mi ta debe. Pica lagu mancha scur, limpi el a labe. Como nada bon mi tin, pa bo gracia pidi, lo mi laba mi bisti den e sanger di Jesus. Laga mi tene bo canta. Pica lagu mancha scur, limpi el a labe. Yora mi ta para, yora mi ta para, dilanti di Jesus, mi tesoronan lo ta na pia di su cruz. Cristo a paga tur, tur mi ta debe. Pica lagu mancha scur, limpi el a labe. E pica a lagu mancha scur, pero limpi limpi Jesus a labe. Ki bo ta bisa? Mi tin mester di orashon pa mi por pasa dor di bida. Kantika sinku sero sinku. Nos ta ban kanta e siguiente kantika. To mi ke pa bo resa pa mi pa salba mi, pa bo pidi Dios pa mi, mi tin mester pa bo resa pa mi, meskos ku abo tin mester pa mi resa pa bo. Nos un ta hasi orashon pa otro. Kiko bo ta bisa? Nos tur. Mi tin mester di orashon pa mi pasa dor di bida, pa mi por keda semper fiel i bon i pa Jesus i mi ke pa bo resa pa mi. Mi ke pa bo resa pa mi, pa salba mi alma perdí, i pa bo pidi Dios pa mi. Mi ke pa bo resa. Laga mi tene bo kanta. Pa yuda mi den tentashon. Pa hiba mi alma na dje i ten'é den bo poder. Ok, mi ke pa bo resa pa mi. Mi ke pa bo resa pa mi, pa salba mi alma perdí. I pa bo pidi Dios pa mi. Mi ke pa bo resa pa mi. Mi ke pa bo resa pa mi. Pa mantené mi den e. Pa mi por kana den amor. Wardá pa e grasia di Dios. Laga nos resa un pa otro. Mi ke pa bo resa pa mi, pa salba mi alma pèrdí. I pa bo pidi Dios pa mi, mi ke pa bo resa pa mi. Nan mira man di tur esnan ku ta resa pa nan ruman. Amen. Nos siguiente kantika, Den tempu awor nos tin mester di un Salbador manera Cristo. Kantika sinku nuebe tres. Sinku nuebe tres. Anto sea sigur di ta salbá òf di ta ankrá riba e roka fiel ku ta Cristo Hesus. Nos tur kantando. Den tempu awor nos tin mester di un Salbador manera Cristo, sea sigur, o sea sigur di ta ancra ariba e roca fiel, e roca firme, e roca firme ta nos Jesus, eso por yuda, eso ta fiel, o sea sigur, o sea sigur di ta ancra ariba e roca fiel. Den tempo awor, bo mester Bijbel. Den tempo awor, no ta por nada, o sea sigur, o sea sigur di ta ancra ariba e roca. Laga mi tene bo canta e coro, e roca firme. E so por yuda. E so ta fiel. O sea sigur. I ta ancra, ta ancra ariba e roca fiel. Den tempo awor mi tin un Salbador. Den tempo awor mi tin un anker. Mi ta sigur, masha sigur, mi ta ancra ariba e roca, e roca firme. E so por yuda. E so ta fiel. O sea sigur, o sea sigur di ta ancra ariba e roca fiel. Sea sigur di ta ancra riba e roca fiel. Nos ultimo cantica, Zone trompet, toke duru, dikon? Cristo ta bini atrobe. Cantica dos, unu, tres. Cantica 203. Nos tur cantando. Zone trompet i duru toke, Cristo ta bini atrobe. O peregrino gozamo i canta, Cristo ta bini atrobe, bini atrobe, bini atrobe, bini atrobe. atrobe. Resone sero i llano grite, Cristo ta bini atrobe. Bini den gloria e Lamchi matá. Cristo ta bini atrobe, e ta bini atrobe. Laga mi tene bo canta Temblor di tera. Dicon? E tempestad fuerte. Cristo. Asina mes. Mi ta bin otrobe. Bini atrobe, bini atrobe. Cristo ta bini atrobe. Nashonnan ta rabia, nashon ta rabia, p'esei nos tur sa, Cristo ta bini atrobe. Sensia ta krese i ta avansá. Cristo ta bini atrobe. Bini atrobe, bini atrobe. Cristo ta bini atrobe. Mi rumannan, e Beibel ta duna tur e señalnan ku ta bisa nos ku Cristo pronto lo bini. Nos ta prepará pa esaki? Ku Señor por yuda nos. Dios bendishoná bo e nochi. Bon nochi, bon nochi rumannan. Awe nochi mi ke bisa bo ku bo salud ta importante, bo bida ta importante, bo tin balor. Hesus a muri pa abo por haña bida. Ta p'esei bo bida tin balor. Anto nos tin ku kuida nos salú pasobra nos tin ku reflehá e bida di Hesus. P'esei awe nochi mi ke duna un bon biní na kada un di boso ku a perkurá di bin akinan awe nochi pa boso ekipá boso mes ku e kosnan di salú pa boso por kuida boso mes salú i pa kompartí ku un otro. Laga nos ban kanta e kantika di salú. Skohe bida awe i proklamá ku bida ta den dje. Nos lanta para. Bida i morto nos dilanti ta batayando pa nos kurason. Bon i malu kua lo bo skohe? Lo mi kompartí mi desishon. Bida mas skohe. Sanador, Yu di Dios, Creador eterno, scohe bida awe, proclama cu bida ta den dje. Cielo y tera nan ta testigua, nos accion ta mustra ken nos ta, ken lo gana den nos curason. E victoria ta bo decision, bida mas coe. Sanador, Yu di Dios, Creador eterno, scoe bida awe. Proclama cu bida ta den dje. Awa bibiste marduga. Forsa pa e kurason kibrá, Pan pa supli tur nesesidat. Mundu mester konosé su amor, Bida mas koe. Sanador, Yu di Dios, Kreador eterno, skohe bida awe. Proklama. nos wowonan pa nos bai den un palabra di orashon. Señor bon Dios ku ta den altura di shelu, Tata di amor, nos ta gradisí bo. Danki, o Señor Dios, ku bo a kuida pa nos durante e dia djawe i ku nos por a bin akinan un bia mas pa nos por skucha lokualnan ku abo a prepará pa nos. Nos ker a pidi bo Tata Santu bendishoná kada ruman ku ta akinan awe nochi i esnan ku no por a yega tambe òf esnan ku ta na kaminda, abo sabi tur kos, bendishoná i kuida pa nan tambe. Nos ker a pidi un bendishon tambe riba e rumannan ku tin e parti awe nochi, laga ku bo Spiritu Santu ta huntu ku nan, o Tata Santu, asina ku nan por Ku nan por wòrdu usá pa trese lokual ku abo a duna nan pa nos awe nochi. Tata Santu, yuda nos pa semper nos kuida nos salunan. Yuda nos pa semper nos kòrda, Tata Santu, ku nos salunan ta importante. Abo a muri pa duna nos bida. Nos bidanan ta importante, nos bidanan tin balor. Nos tin ku kuida nos bidanan i reflehá abo den nos bidanan. Danki, o Señor Dios, pa tur lokual ku bo ta hasi pa nos. Keda ku nos, permití ku nos tin un anochi bendishoná. Nos ta pidi tur esaki den e poderoso nòmber di Kristu Hesus. Amen. Awor mi ke presentá e ruman ku tin e parti awenochi, kual ta Bròdu Onno Waterland i su traductora. Nos ke yama su traductora bon bini huntu ku nos. Danki pa a aseptá nos invitashon. Nos traductora ta ruman Naomi Greb. E ta casá di nos brodu Eric Greb sintá dilanti akinan. Bon bini cerca nos, brodu. Naomi Greb ta secretaria di Emmastaat. E ta na Emmastaat nan ta traduci tur ora, anto e ta haci esaki. Cual lenga cu nan papia e ta traducié na Hulandes. E ta un maestra di skol tambe. No mi ke pasa e mic pa nan mesora. Bon bini, Dios bendiciona boso. Danki. Een van de weinige woorden die ik in het Papiaments ken. Un di e poko palabranan ku mi konosé na Papiamentu. Ook heel blij ben dat ik een vertaalster naast me heb. Pues e ta hopi kontentu ku mi ta akinan pa tradusí p'e. Het is niet de kwestie van dat ik niet wil, maar ik zou heel graag Papiaments willen praten. Un ta ku mi no ke, mi ke, mi tin hopi gana di papia Papiamentu. Een zinnetje die ik nooit zal vergeten is, Dushi mi stima bo. Unu ke no nunka e ta lubidá ta esun ei, Dushi mi stima bo. Die spreek ik thuis netjes uit. Anto na kas mi ta papi'é hopi nèchi. En ik heb nog nog een ander klein zinnetje, dat heb ik ook goed onthouden. Anto mi tin otro frase mas ku mi ta mi no ta lubidá. In het begin werd ik nogal vrij vaak lastig gevallen door toch wel leuke dames. Den kuminsamentu mi tabata, nan tabata, tabata tin poko damanan masha nèchi ta molestiá mi. En ik begreep de bedoeling daarvan niet. Anto mi no tabata komprondé nan intenshon. Toen heb ik mijn vrouw gevraagd waarom doen ze dat. Anto mi a puntra mi kasá dikon nan ta hasi esei. En die heeft mij verteld, Anne ze denken dat je veel geld hebt. Pasobra nan ta pensa ku bo tin hopi plaka. Toen heb ik dat zinnetje geleerd, mi no tin plaka, en toen was het over. Anto el a siña mi no tin plaka, anto ora tur kos a kaba. Maar vandaag wil ik het met u hebben te beginnen over de bloeddruk. Awe nochi mi kier a papia di preshon haltu. En dan in het bijzonder de hoge bloeddruk. Anto vooral preshon haltu. De rug, dit was ik de eerste keer vergeten, maar vandaag dus niet. Ik heb een bril bij me. Mi no a lubida esaki, mi tin un bril ku mi. Een hoge bloeddruk is een regelmatig voorkomende gezondheidsklacht en wordt gezien als een van de belangrijkste indicaties voor een verhoogd risico van een hartaanval of een beroerte. We beginnen opnieuw. Preshon haltu. De eerste twee regels. Un preshon haltu ta algu ku ta un ta un dje kehonan di salú ku ta bini regularmente dilanti. E ta wòrdu mirá komo un di e indikashonnan di mas importante pa un rísiko haltu pa un atake di kurason òf un atake selebral. Op zichzelf Op zich zijn zowel een hoge bloeddruk als een lage bloeddruk geen ziektebeelden. Riba nan mes, preshon haltu, hipertenshon, òf preshon abou ku ta hipotenshon, Maar no ta un no ta un malesa. Maar een gevolg van een of meerdere aandoeningen of afwijkingen in het lichaam. Pero e ta konsekuensia di mas situashonnan òf afwijkingen. Den un kurpa. Distorshon, de, des, desviashon den un kurpa. Als men spreekt over de bloeddruk, Si nos ta papia di preshon, dan wordt er een onderscheid gemaakt tussen de zogenaamde bovendruk en e onderdruk. Distinshon ta wòrdu hasí entre e preshon ariba i e preshon abou. De bovendruk is de bloeddruk vlak na de samentrekking van de hartspier E preshon abou ta e preshon nèt promé ku e spirnan di kurason hala huntu. De onderdruk is de druk tijdens de ontspanning van de hartspier. I e preshon abou ta e preshon durante ku e ku e spirnan di kurason ta relahá. Ik ga daar verder. Artsen vinden doorgaans een verhoogde bloeddruk. Dòkternan ta haña un preshon haltu. Ik, eigenlijk moet ik zeggen, artsen vinden doorgaans een verhoogde onderdruk zwaarder wegen dan een verhoogde bovendruk. Dòkternan ta haña en un preshon haltu mas tin mas peso ku un un e preshon abou tin mas peso ku esun ariba. Mensen met een hoge bloeddruk merken daar zelf meestal niets van. I hendenan ku tin un preshon haltu mayoria bia no ta ripará nada di esaki. Maar als de bloeddruk een lange tijd te hoog is, Pero si e preshon keda un tempu largu muchu haltu, kan dit ernstige gevolgen hebben voor de gezondheid. Esaki por tin konsekuensianan hopi malu pa e salú. Een bloeddruk wordt bepaald door een, aantal, door een groot aantal verschillende factoren. E preshon ta wòrdu determiná dor di un par di dor di diferente faktornan. En er is daarom in het algemeen niet één oorzaak aan te wijzen. En mayoria bia no tin un motibu pa esaki. Wat in de afgelopen jaren wel duidelijk is geworden, Loke si den algun añanan a bira hopi kla, dat hoge bloeddruk vaak voorkomt in combinatie met overgewicht, ku preshon haltu ta bin den kombinashon ku sobrepeso, cholesterol kolesteròl en een verhoogde bloedsuikerspiegel. I tambe un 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 suku haltu den bo sanger. Omdat dit gepaard gaat met een sterk verhoogde kans op het ontwikkelen van diabetes, Pasobra esaki ta bai ta kana huntu ku un chans hopi grandi pa desaroyá diabetes en hart- en vaatziekten, i malesanan di kurason i di arteria. Is het van groot belang om tijdig in te grijpen. E ta hopi importante pa pa atendé na tempu. Verandering van eet- en leefpatroon Kambio di patronchi di kome i di biba is in deze situatie altijd ta noodzakelijk. nesesario den e situashon aki. Het is heel belangrijk om zeer weinig of geen suikers meer te E gebruiken. ta hopi importante pa no usa suku mas. Ons lichaam is niet in staat om de onnatuurlijke hoge inname van suiker te verwerken. Nos kurpa no ta kapas di por verwerk, di por ate prosesá e hopi kantidat haltu di suku. Door de sterk stijgende bloedsuikerspiegel gaat het lichaam meer insuline aanmaken Dor di ku e suku ta hopi den e sanger, ta esaki ta yuda pa bo haña resistensia di insulina. Om deze daling een halt toe te roepen, produceren de bijnieren cortisol. Anto pa si Oké, ora bo usa insulina, laga laga ik ga het uitleggen, want ik ben een diabeet. Insulina had gebruikt. Ora bo usa insulina, esei ta nifiká ku e suku nun dado mom ora bo usa hopi insulina, e suku ta bai baha. Anto pa bo pa bo stòp e bahamentu ki, e ni bijnieren. E nirnan, bijnierennan ta bai produsí mas kortisol. Anto ora bo kurpa produsí kortisol, als je lichaam cortisol begint te produceren, wat gebeurt er dan? Even kijken hoor. E suku ta bolbe subi, pero esei ta, ora e suku bolbe subi, ta produsí kortisol, e suku ta bolbe subi, anto e suku ei ta wòrdu butá den vèt. P'esei tur mayoria diabétiko ta gordo. Anto e sírkulo ei ta sigui bai. Dus dat sirkel, dat blijft zo gaan. Ja. Oké? Gaan we daar verder. Een suikerarme of suikervrije, vezelrijke voeding is daarom noodzakelijk. Ke men un dieta òf komementu pober na suku òf sin suku i ku hopi fibra ta e mihó kos. Ta hopi nesesario tambe. Knoflook en uien, noten en zaden. Konofló, siboyo, nechi i zaadjes, simia. Vette vis zoals haring en makreel. Un vis vèt manera haring ku makreel. Groene groenten en fruit. Berdura bèrdè i fruta. Zijn aan te bevelen bij een verhoogde bloeddruk. Ta di konsehá na un preshon haltu. Voeding en levensstijlmaatregelen vormen altijd de basis voor het bestrijden van een hoge Ke bloeddruk. medidanan di komementu i di i di estilo di bida ta forma e base pa bo pa bo ataká un preshon haltu. Een aantal supplementen kunnen daarnaast een belangrijke rol spelen. I un antal suplementonan ta hunga un ròl hopi importante. Zo heeft visolie enigszins een bloeddrukverlagend effect. Asina tambe, zeta di piská tin un efekto pa ba e ta baha e preshon. En is een eenvoudige en zuivere manier om direct meer gezonde vetten aan de voeding toe te voegen. I ta un manera pa bo añadí un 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 zeta saludabel pa e kurpa na bo na bo kuminda. U kunt dit doen door vaker vette vis te eten. Bo por hasi esaki dor di kome piská vèt mas bia. Maar u kunt ook dagelijks een visoliecapsule nemen. Bo por usa un cápsula di zeta di piská manera esun ku nos konosé di zeta di bakiou. Bo por us'é. Ta mes ongeveer mesun kos. Let daarbij wel op de kwaliteit van het visoliepreparaat. Bo tin ku wak si kon e zeta aki ta wòrdu trahá, si kon e ta wòrdu prepará. Visolie is extreem gevoelig voor vervuiling. Anto zeta di piská ta hopi e ta e ta e ta e ta e ta gevoelig, sensativo pa polushon. Kies daarom voor een product dat gegarandeerd gecontroleerd is. Bo skohe pa un produkto ku ta kontrolá, ku bo tin garantia ku e ta kontrolá. Gecontroleerd is op verontreiniging en niet afkomstig is van kweekvis. Riba polushon i ku no ta sali for di piská ku ta wòrdu kriá den baki, kweekvis. Visolie van sardines, ansjovis en makreel geniet de voorkeur. Zeta di piská di sardinchi, anchovies, makreel ta ta mihó pa bo skohe. Want deze soorten worden niet gekweekt. Pasobra e tiponan aki no ta wòrdu kriá den baki. No ta wòrdu, nan ta nan ta nase di naturalesa, nan no ta wòrdu kriá den un baki piská, produsí. Kalium speelt evenals magnesium een belangrijke rol in het reguleren van de bloeddruk. Kalium ku magnesium ta hunga un ròl Kalium i magnesio ta hunga un ròl grandi pa yuda kombatí òf pa regulá preshon. De behoefte aan kalium is hoog. E nesesidat na kalium ta haltu. Supplementen bevatten vaak een relatief lage hoeveelheid kalium. A Suplementonan hopi bia ta relativamente tin un kantidat hopi abou di kalium. Daarom kan dit mineraal het best met de voeding worden ingenomen. P'esei e mineral aki ta mihó pa bo tum'el huntu ku kuminda. Rijke bronnen aan kalium zijn groente en fruit. Fuentenan riku di kalium ta berdura, fruta. Vruchten. Juice di fruta. Tomaten en bananen. Tomati i bakoba. Magnesium dat vooral in groenten voorkomt. Magnesium ku ta ku bo ta haña hopi den berdura. Kan als supplement worden ingenomen. Por wòrdu usá komo suplemento. Mijn advies is dan 400 milligram per dag. I su konseho ta pa usa kuatershen miligramo pa dia. Bij voorkeur magnesium citraat. I e mihó ta magnesium citraat. Ook diverse B-vitamines zullen een belangrijke rol spelen. I tambe di diferente vitamina B ta hunga un ròl hopi importante. Vooral vitamine B6. Espesialmente vitamina B6, B12. B6, B12, 12. En foliumzuur. I foliumzuur. Helpen het lichaam om de bloeddruk te reguleren. I ta yuda e kurpa pa regulá e preshon haltu. Ásido fóliko, no? Denk eraan dat het gebruik van vochtafdrijvende medicijnen. Amwa ta hopi bateria ba. Ta hopi bon pa nos ta hopi bon pa kòrda ku na diurétikonan, medikamentu ku ta antidiurétiko òf sí. Por kousa ku e kurpa tin hopi magnesium, kalium. Ah, ta kousa ku tin hopi, ku ta kousa ku magnesium, kalium i sierto vitaminanan B ta pèrdè den orina, ta bai pèrdí den orina. Indien men vochtafdrijvende middelen gebruikt. Si bo ta usa un Diurético. Wordt een hoog gedoseerde multivitamine mineralen complex aangeraden. Ta e conseho ta e ori pa bo usa un multivitamina cu mineralnan, mineral, un complex di mineralen cu ta hopi haltu. In combinatie met visolie heeft het ook een beschermende functie tegen cholesterol. En combinacion cu e zeta di pisca E ta e tin un ròl ku ta kaminda e ta protehá bo kontra di kolesteròl. Masha danki. Een afwijkende bloeddruk is dus geen aandoening. Un preshon ku no ta bon, esei no ta nifiká ku e ta un malesa. Maar een symptoom en het gevolg van een of meerdere oorzaken. Pero un síntoma i e konsekuensia di un òf mas motibunan. Indien de oorzaken bekend zijn. Si bo sa e motibunan. Kunnen specifieke individuele maatregelen genomen worden. Por tuma medidanan individual spesífiko. Daarnaast dient een aantal algemene maatregelen genomen te worden ten aanzien van de leefgewoonten. I banda di esei, tin algun medidanan ku tin ku wòrdu tumá pa loke ta trata kustumbernan di bida, di biba. Zoals stressbeheersing. Manera maneho di strès. Meer meer bewegen. Move mas. En stoppen met roken. I stòp di huma. Ten aanzien van de eetgewoonten. Pa loke ta trata kustumbernan di kome. Verdient het aanbeveling om minder verzadigde vetten. E konseho akinan ta pa usa vètnan ku ta ménos saturá. Alcohol. Alkohòl. Suikers. Suku. Zout. Salu. En koffie te nemen. Pa pa stòp di tuma en ieder geval pa loke ta trata ménos suku, salu, kòfi. Meervoudige onverzadigde vetten. Vètnan ménos saturá. Vezelstoffen. Fibra. Groente en fruit. Berdura i fruta. Knoflook. Konofló. Uien. Siboyo. En bepaalde bepaalde voedingssupplementen. Sierto suplementonan di komementu manera. Zoals visolie. Manera zeta di piská. B-vitamines. Vitamina B. Magnesium. Magnesio. En meidoorn, een kruid. I un un yerba ku yama meidoorn. Kunnen op hun beurt bijdragen aan het normaliseren van de bloeddruk. Tur esakinan huntu por yuda pa normalisá e preshon. Ik heb u nu veel verteld over hoge bloeddruk en lichamelijke problemen. M'a konta hopi over di preshon i problemanan físiko. Maar de meeste hoge bloeddruk heeft een psychische oorzaak. Pero, pero preshon haltu tin un motibu di Psikológiko. In mijn praktijk ben ik vaak hoge bloeddruk tegen. In mijn praktijk ben ik vaak hoge bloeddruk tegen bij mensen Den su ofisina e tabata enkontrá personanan ku preshon haltu. Met een minderwaardigheidsgevoel. Ku tin un sintimentu di ku di sinti nan ménos, inferioridat. Bij mensen die hun emoties onderdrukken. Hendenan ku ta ku ta konstantemente tin ku tene nan emoshon abou. Die ervaringen uit hun jeugd niet verwerkt hebben. Òf di ku ku no a a a a a atendé e problemanan den nan hubentut. Die zitten met oude pijn. Ku ta sintá ku dolónan bieu. Verdriet. Ku ku tristesa. Vernederingen. Ku humiashon. Gevoelsproblemen. Problemanan di sintimentu. En deze los je niet op door er zomaar overheen te stappen. Anto esakinan bo no ta solushoná djis di pasa over di nan. Kijk in je hart. Wak den bo kurason. Waarom hou je niet van jezelf zoals je bent? Pakiko bo no ta gusta bo mes manera bo ta? Vind je bepaalde gevoelens slecht? Bo ta haña sierto sintimentunan malu? Omdat het je altijd verteld is dat het slecht is? Pasobra semper nan a bisa bo ku e ta malu? Is het je geleerd dat je emoties en gevoelens niet mag laten zien? Nan a siña bo ku bo no tin mag di laga mustra bo emoshonnan i bo, sí, bo emoshonnan i bo sintimentunan? Durf je zachte kant te laten zien. Bo ta, bo tin e kurashi pa laga mira bo parti mas suave? Beste mensen, koester je zachte kant. Mi hendenan, bo tin ku brasa e parti suave. Volg je hart. Sigui bo kurason. Want jij bent degene die het beste kan weten wat goed voor je is. Pasobra abo ta e mihó persona ku sa kiko ta bon pa bo mes. Durf vreugde en plezier toe te laten. Tin e kurashi di laga felisidat i alegria drenta. Tin e kurashi di lag'é drenta den bo bida. Wees niet zo streng voor jezelf. No sea asina estrikto ku bo mes. En durf te zijn wie je bent. I tin e kurashi pa bo ta bo mes. Wees liever voor jezelf. Sea mas amoroso ku bo mes. Laat je lasten los. Laga e pesonan bai. En durf te leven. I i tin e kurashi pa biba. Ga dansend door het leven. Bai bailando door di bida. Geef meer liefde aan jezelf. Duna mas amor na bo mes. Iets waar je jezelf te tekort in gedaan hebt. Especialmente caminda cu bo a caminda bo a haci di menos na bo mes. God houdt van jou. Dios ta stima bo. Hou jij van God? Abo ta stima Dios? Hou je van je partner? Bo ta stima bo pareha? Hou je van jezelf? Bo ta stima bo mes? Zeg dit dan. I bis e ora bisa asina, bis'é. Zeg tegen je partner, ik hou van jou. Bisa bo bo partner ku bo ta stim'é. Zeg dit tegen je kinderen. Bisa bo yunan. Zeg dit tegen God. Bisa Dios ku bo ta stim'é. En zeg tegen jezelf. I bisa bo mes. Ik hou van mezelf. Mi ta stima mi mes. En ik ben om van gehouden te worden. I mi t'ei pa wòrdu stimá. Dat was het hoofdstuk hoge bloeddruk. Esaki tabata e kapítulo di preshon haltu. Is er nog een vraagje over Tin preguntanan? Oké, dan ga ik verder met. Er is een vraag. Oké, hij zegt, eigenlijk wil hij zeggen, een hoge bloeddruk laat je nieren ook in overtoer gaan, waardoor je op den duur moet je gaan dialyseren. Is dat zo? Dan ga ik, ga ik vanavond niet op nieren. Dat wil ik best een keer ook uitzoeken, wat dieper ook op nieren ingaan. Maar veel nierklachten ontstaan uit angst. Mi no ta bai muchu diep den nier awenochi, pero hopi di e kehonan di nier ta bini for di angustia. Ja. En angst kan ook weer de oorzaak zijn van die hoge bloeddruk. I i e angustia tambe ta kousa preshon altu. Ja. Ik had nog een ander verzoek gekregen om vanavond te behandelen. Mi a haña un petishon mas pa un otro tema. En dat was artritis. Esei ta artritis. In het Nederlands is dat gewrichtsontsteking. Anto na Hulanda e yama inflamashon den bo weet no, gewrichten. Gewrichten ta esaki den bo skarnirnan. Ja, ik, misschien ga ik straks, als ik de tijd heb, nog wat dieper in op artritis dan vooral de vingers. Daar hoor ik veel mensen over klagen. Mi ta, mi ta bai papia un tiki mas over di artritis den e dedenan. En ook over de heupgewrichten hoor ik I ook vaak tambe den klachten. heup. Dus als ik de tijd Den genoeg skar, heb, den skarnirnan di heup. dan ga ik daar nog wat dieper op in. E ta bai mas papia, e ta bai mas profundo den esei. Maar ik pak eerst even in het begin al, artritis in zijn algemeenheid. Pero, ar, ma, pero promé e ta bai splika artritis den en general. Volgens de medische wereld Segun e mundo médiko, is een veel voorkomende oorzaak van artritis E motibu ku ta bini hopi dilanti pa artritis. vaak een chronische etterhaat die zich in de amandelen Ta un ta un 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 saku di pus ku ta den e amandelanan. het gebit Den djente. of elders in het lichaam Of kan bevinden ku ta otro kaminda ku tambe ku bo por haña otro kaminda den e kurpa. en die voortdurend kleine hoeveelheden giftige stoffen Bo e e pus aki, e saku di pus aki, regularmente ta saka kosnan venenoso, stòfnan venenoso òf tóksiko i manda den bo kurpa. Ja, in de bloedbaan afgeeft dus. Den den bo den bo sanger. Deze gifstoffen kunnen behalve de gewrichten E e e venenonan aki Ook het banda di afektá bo skarnirnan. Ook het hart, Tambe e kurason. de nieren I e nirnan. en andere inwendige organen ernstig beschadigen. Por daña, e por daña bo skarnirnan, bo kurason, bo nirnan i otro órganonan den bo kurpa. De dokters geven hiervoor vaak pijnstillers en ontstekingsremmers. Hopi bia dòkternan ta duna bo kos pa doló i kosnan pa kita inflamashon, remedi pa kita inflamashon. Deze medicijnen doen echter niets tegen de oorzaken van artritis. Pero e e remedinan aki no ta yuda ku nada na e motibu di artritis. Maar onderdrukken de symptomen. Solamente e ta baha e síntoma. Een veel voorkomend advies is vleesbouillon. Un un konseho ku ta bini hopi dilanti ta buyon di karni. Vlees, vleesworstwaren. Tur kos di wòrst di karni. Vlees uit blik. Karni di bleki. Eier en kaasgerechten te Webo vermijden. i i i i i kumindanan di keshi pa keda leu for di esakinan. Er wordt geadviseerd witte suiker. Hopi bia nan ta konsehá suku blanko. Witmeelproducten. Produktonan di haria blanku. En blikvoedsel te vermijden. Pa keda pa keda leu tambe di kumindanan di bleki. Deze adviezen E konsehonan aki. worden hier in de kerk veel toegepast. Ta wòrdu usá hopi den iglesia. En toch komt hier in de kerk ook vaak artritis voor. Pero, tòg tin hende ku tin problema ku artritis. Ook adviezen als aardappelsap. Tambe konsehonan manera djus di batata. Sap van witte kool. Djus di kolo blanko. Groene kool. Di kolo bèrdè. En wortelen. I di wòrtelnan. Doen de ziekte niet verdwijnen. No ta kita e malesa aki. Er zijn heel veel kruiden in omloop. Tin hopi yerba ku ta bai rònt. Die vaak wel de symptomen verlichten. Ku ta ku ta ku ta yuda e síntomanan un tiki. Maar doen de artritis niet verdwijnen. Pero no ta kita e artritis. Ze hebben vaak een gunstig opwek effect op de symptomen. Hopi bianan tin un bon efekto riba e síntomanan. Maar nogmaals nemen de symptomen, nemen de ziekte niet weg. Pero no ta kita e malesa mes. De echte oorzaak is vaak niet lichamelijk. E e e motibu real no hopi bia no ta físiko, pero sígiko. De echte oorzaak is vaak niet lichamelijk, maar psychisch. Hopi bia e e motibu real no ta físiko, pero sígiko. In mijn praktijkjaren ben ik heel vaak artritis tegengekomen. Den e añanan den su praktijk. Bij mensen die zich een martelaar voelen. El a enkontrá artritis hopi bia serka hendenan ku Di. ta hinka nan mes den un posishon di mártir. Die aandacht trekken. Ku ta trèk atenshon. Door zich een slachtofferrol aan te meten. Dor di hinka nan mes den un ròl di víktima. Mensen die vaak heel kritisch zijn op roddelen. Hendenan ku hopi bia ta krítiko òf ta hasi redu. Dit is vaak een camouflage voor innerlijke kwaadheid en onmacht. Hopi bia esaki ta un kamuflahe pa rabia di paden i sinti bo mes ménos poderoso. Mensen die zich vaak in alle mogelijke bochten wringen. Hendenan ku ta hinka nan mes den tur tipo di bògt. Om aandacht en liefde. Pa nan haña atenshon i amor. Van andere mensen te kunnen ontvangen. Pa haña atenshon i amor di otro hendenan. Je forceert jezelf hierbij. Bo ta fòrsa bo mes den e situashonnan aki. En wordt droevig en verwijtend. Bo ta bira tristu i kuminsá ataká. Wanneer je merkt dat het allemaal niet lukt. Ora bo ripará ku nada no ta yuda. En je even machteloos blijft voelen. I bo ta keda sinti bo mesun kos, mesun mesun sin falta di forsa o poder. Impotente. Masha danki, mi kasá. Misschien kom je wel arrogant. Kisas bo ta bin dilanti komo arogante. Of soms zelfs dictoriaal over op anderen. Òf diktatorial pa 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 loke ta trata otronan. En zet je je voortdurend af tegen je naasten. I bo ta hopi bia bo ta pone bo mes kontrali di esnan serka di bo. Maar eigenlijk doe je jezelf pijn. Pero pero si bo mira bon bo ta hasiendo bo mes doló. Je bent je diepste zachte kanten aan het veroordelen. E partinan mas profundo, suave, bo ta husgando nan i bo ta oprimí nan. En onderdrukken. Bo ta oprimí nan. Je verlangt slechts liefde. I loke loke bo ta pidiendo ta amor. Waarom die hardheid? Pakiko ta asina duru? Ben je bang voor je zachte eigenschappen? Bo tin miedu di e partinan suave di bo mes? De oorzaak van je verdriet. E motibu di bo tristesa. Ligt in jouw verwachtingen van het leven. Ta sintá den bo ekspektativanan di bida. Was je van mening een slachtoffer te zijn. Bo tabata di opinion di bira un víktima? Dan heb je situaties naar je toe getrokken. E ora bo a trèk situashonnan na bo mes. En ook deze ziekte. I tambe e malesa aki. Die hiervan een bevestiging. Ku kual ta un Is. afirmashon di esaki. Ben je ervan overtuigd dat je gezond en gelukkig verdient te zijn? Si bo ta konvensí ku bo ta meresé di ta salú i felis. Dan begint nu je genezing. Anto e ora awor aki ta kuminsá bo sanashon. Je kritiek naar anderen is zelfprofectie. E krítika na otronan ta un protekshon propio. Ervaar nu je goede en zachte I kanten. kuminsá eksperensiá bo bandanan bon i suave. Jij verdient liefde en aandacht van jezelf. Abo mes ta meresé amor i atenshon di bo mes. En dit kan nooit gecompenseerd worden. Esaki nunka por keda kompensá. Door aandacht of liefde gegeven door anderen. Dor atenshon i amor ku ta wòrdu duná dor di otronan. Wanneer je jezelf als waardevol respecteert. Ora bo kuminsá respetá bo mes komo komo di balor, ku balor. En de kracht in jezelf plaatst. I bo ta pone e poder den bo mes, e potensia serka bo mes. In plaats van jezelf onmacht toe te schrijven. Na lugá di bisa ku bo ta bo no tin potensia. Dan pas zullen ook anderen je geven wat jou zo goed doet. E ora i numa otronan lo duna bo loke asina tantu bo ta haña bon pa pa risibí. Jouw omgeving. Bo ambiente. Weerspiegelt jouw innerlijke visie op jezelf. Ta manera un spil di e e e e manera ku bo ta mira bo mes di paden. Kijk diep in jezelf en pak het probleem in de basis aan. Wak profundamente den bo mes i kue e problema na su fundeshi. Jij kan alleen jezelf veranderen. Abo so por kambia bo mes. Word meester van je eigen leven Bira maestro di bo propio bida. en ken de waarde toe aan jezelf. I duna e balor na bo mes. Behandelt men je als minderwaardig? Hendenan ta trata bo ku ménos balor. Dan betekent dit dat je jezelf niet waardeert. Esaki ta nifiká pa e motibu di esaki ta pasobra bo mes no ta balorá bo mes. Verander je overtuiging. Kambia bo loke bo ta kere den dje, loke bo ta Tin un palabra be koe. Kala bo ta haña e palabra ki rato. E Kambia bo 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 loke bo ta kere, loke bo ta overtuig, loke bo ta konvensí. Oké? Mensen die jou niet wensen te erkennen. Hendenan ku no ta deseá di rekonosé bo. Zullen dan verdwijnen uit je leven. Lo desparsé di bo bida. Ik wou nu wat dieper ingaan op, op dat heupgewricht. Ta bai un tiki mas dip den e parti di e heup, e hep. Mensen met heupklachten die zitten in een pantser. Hendenan ku tin kehonan di hep ta den un pantser. Wat is een pantser? Een harnas. Da, den un harnas. Je geeft jezelf niet veel bewegingsruimte. Bo no ta duna bo mes hopi espasio pa move. Maar je bent van mening dat dit gevoel van vastzitten. Pero bo ta di bo ta di opinion ku e sintimentu ku bo tin aki ku bo ta pegá. Niets te maken heeft met jouw psyche. No tin nada di haber ku bo psiche. Je wijt het allemaal aan anderen of aan het lot. Bo ta bo ta bisa ku ta falta di otronan òf di suerte. Je denkt slachtoffer te zijn, ook van de ziekte. Anto bo ta kere ku bo ta un víktima di e malesa. Bang en bevend trek jij je terug in jezelf. Ku miedo i temblamentu bo ta trèk bo mes bèk den bo mes. Je voelt je verstikt. Bo ta sinti bo ta hoga. Bij de nek gegrepen. Manera kosnan ku e bo tene na bo garganta. Je ervaart angst. Bo ta sinti angustia. Kilte. Frieldat. Duisternis. Skuridat. Je voelt je koud in jezelf. Bo ta sinti bo friu di paden. Je leeft te veel naar anderen. Bo ta biba muchu ta tene kuenta ku otronan. Naar maatschappelijke normen. Segun e normanan di sosiedat. Machteloze kwaadheid. Rabia di ku impotensia. Ontgoocheld en verwijtend. Bo tin krítika i bo ta manera bou di un desapuntá i ku krítika. Wees niet vervreemd van jouw verlangens, van jouw warme gevoelens. No sea un estraño di bo propio deseonan i di bo sintimentonan kaluroso di amor. Schenk jezelf het leven. Duna bo mes bida. Schenk jezelf wat je No toekomt. regalá bo mes bida. En verwarm jezelf. Anto regalá bo mes loke bo ta meresé i i i ta kaluroso ku bo mes. Verwacht niet van anderen datgene wat je jezelf onthoudt. No spera di otronan loke bo ta tene paden pa ku bo mes. Dus loke bo mes tin ku duna bo mes, bo ta spera di haña di otro. Durf voluit te zijn wie je bent. Am tin e kurashi di ta kompletamente ken bo ta. In soepele wendbaarheid luisteren. Anto skucha ku skucha ku fasilidat. Luister naar jouw natuur. Skucha na bo naturalesa. Naar jouw wensen. Na bo deseonan. Laat je gaan. Laga bo mes bai. En blokkeer niet langer de spontane energieën. I i no a blòkia mas tantu e e e e spontanidat den bo mes. Bepaal op zelfverzekerde wijze jouw levenswandel. Determiná riba un manera sigur bo hornada di bida. Laat je niet van je weg afleiden door anderen. No laga otronan lei bo fuera di Desviá bo for di bo kaminda. Ga door en laat opgekropte energie. Sigui padilanti i laga energia ku bo a kana Kuné tene, Vrij, vrij, lag'é lòs. Laat die energie vrijkomen in actie Laga energia bin lòs den akshon en i den creativiteit. kreatividat. Geniet van je lichaam, Am, di, di, am, disfrutá di bo kurpa, van de natuur rondom jou, di bo, di e naturalesa rondó di bo, van de dingen die je graag doet. di, di e kosnan ku bo ta gusta hasi. Beperk jezelf niet langer. No tene, no limitá bo mes mas, mas tantu. Am, Go- sigui limitá bo mes. Gooi die krukken weg Tira e kruknan, e kruknan afó en leef. i biba. En leef. Ja. Als laatste ga ik het met u hebben over artritis en dan, de I vi- pa último, mi ta bai papia over di artritis den e dedenan. en dan vooral de vingers. I vooral e dedenan. Je wilt kosten wat kost de stroom in een bepaalde richting duwen. Echter tevergeefs. Kosta loke kosta, bo ke pusha e e destino, òf no destino, e e stroom, e e e e koriente den un direkshon, den un sierto direkshon. Je tracht macht te krijgen over een bepaalde situatie Pero e no ta logra i bo ta purba di tin poder riba sierto situashonnan of persoon òf hendenan en jij wil i abo ke het absoluut zo en niet anders. Anto bo kere asina i no na otro manera. Vasthoudend. Bo ta pegá, bo ta tene. We zullen eens zien wie de sterkste is. Nos ta bai wak ken tin mas, ken ta mas, tin mas forsa, ken bo ta kana ta bringa ku otro. Op deze wijze snijd je jezelf volledig af van alle licht en vrijheid. Di e manera aki bo ta kòrta bo mes di tur lus i libertat. Ook trots verzet soms tegenover anderen I tambe bo ta orguyoso kontra di otronan die je willen helpen. ku ke yuda bo. Je botst voortdurend. Bo ta choka, tin kada bes tin konflikto, Verwijten, atakenan, kritiek. krítikanan. Je houdt jezelf binnen een ijzeren structuur. Bo ta tene bo mes dentro di un struktura di heru, Hard en genadeloos. duru i sin miserikòrdia. De werkelijke diepe oorzaak. I e e motibu, realidat i profundo. Jezelf pijnlijk vastgesnoerd voelen. Tene, sinti bo mes dolorosamente pegá. Je bij de neus gegrepen voelen. Por por sinti bo ku nan koe bo narishi tene. In uiterste machteloosheid. Den tur impotensia. Je bent in feite niet in staat. Bo no ta kapas. Op eigen gezag te steunen. Pa sostené riba bo propio outoridat. Je miskent je persoonlijke autoriteit. Bo bo no ta rekonosé e outoridat di bo mes i bo ta deseá. En verlangt dan dat anderen je zouden erkennen. Ku otronan mester rekonosé bo. Natuurlijk bevestigen je relaties. I naturalmente bo relashonnan ta afirmá. En levensomstandigheden. I bo sirkunstansianan di bida. Jouw persoonlijke overtuigingen omtrent jezelf. Bo kerementu personal tokante di bo mes. Ervaar je je als machteloos? Bo ta bo ta sinti ku bo ta impotente? Dan zul je terechtkomen in een relatie. E ora lo bo terminá den un relashon. In omstandigheden. Den sirkunstansianan. Waarop je geen enkele greep schijnt te krijgen. Kaminda bo no tin niun tipo di gara riba nan. Verander je mening over jezelf. Kambia e opinion di bo mes. Besef waarde. Am am sea konsiente di bo Besef je balor. waarde en dan zal verandering komen in je omgeving. Anto e ora lo tin un kambio den bo ambiente. Laat iedereen vrij. Laga tur hende liber. Men dwingt geen liefde of verandering af. Pero no buta preshon pa bo haña amor i pa kambio bini. Transformeer jezelf. Por ben je? Ja. Ah, transformá bo mes. Kom dicht bij je, bij je kern. Am bin mas serka di bo propio bo kern ta bo punto sentral. Zo zal je niet langer machteloos voelen. Asina bo no ta sinti bo mes mas impotente. Wees zacht voor jezelf. Sea suave pa bo mes. En dirigeer jouw leven op Di kordate wijze. Dirigí bo bida na un manera nèchi. Dus jouw leven en niet dat van anderen. Bo bida i no di otronan. Verwerk. Um, prosesá. Produceer. Produsí. En laat alles los. I laga tur kos bai. Vertrouw het levensproces. Konfia den e proseso di bida. Vertrouw op God. Konfia den Dios. En eerst wanneer je alles en iedereen loslaat. I na promé lugá, ora bo laga tur kos i tur hende lòs. En vrijheid geeft. I duna libertat. Dan komen pas zaken en mensen. E ora situashonnan i hendenan lo bini na bo. Zo naar je toe op een wijze die je veel gelukkiger zal maken. Na un manera ku lo hasi bo muchu mas felis. God houdt van jou. Dios ta stima bo. Hou jij van God? Abo ta stima Dios? Esei tabata tur kos. Nog vragen? Tin preguntanan? Ja. Hij zei het Nederlands, als je heup loskomt, dan val je. Oh, kom, kom. Aha, bin un tiki dilanti, brother. Ya mi por tende bo. Ya mi por traduci. Bisa na papiamento gewoon. Bo weet het Nederlands zo? Nee? Oké. Oké. Oh, als die heup begint af te brokkelen. Ja, ja. Dat denk ik wel, ja. Ja. Of, oh, hij zegt, is het val je omdat die heup bros wordt, of val je, of wanneer, of je valt en breekt je heup? Ja, beide, Allebei. beide kan. Ik, Een natuurdokter. Ik heb, ik heb een 41 jaar praktijk gehad, ja. Praktijk. Ja, ja. Nee. Nou, ten eerste, ik kan zeggen, u hoeft niet bij mij in de praktijk meer te komen, want die heb ik niet meer. Ik ben in Curaçao gestopt. Ja? Daarbij had ik verschillende vormen van diagnosticeren, dat mensen eigenlijk mij niks hoefden te vertellen. Ik kon het wel vertellen. Ja? En ik ga naar de oorzaken. E tabata tin un pra e e brother a puntra si mi kore drenta, anto mi tin problema ku mi ku mi kita bo skouder. Am lo bo por komprondé si mi bisa bo na papiamentu lo bo por komprondé di na promé lugá brother ta bisa mi no tin praktijk mas pasobra mi a stòp na Kòrsou. Pero mi tabata tin, pero pa mi kontestá mi tabata tin diferente manera pa diagnostiká kaminda ku mi no tin ku ni komprondé bo. Ja, ga door. Ja, ik heb vandaag ook weinig gesproken en geadviseerd over bepaalde kruiden die je kunt gebruiken. Mi a duna poko konseho over di sierto yerbanan ku bo por usa. Omdat ik vind dat ik zelf niet voldoende kennis heb van de kruiden in Curaçao. Pasobra ami mes no tin sufisiente konosementu di e yerbanan na Kòrsou. Heel veel. En ik, maar ik ben ervan overtuigd Pero dat, e bròder ta konvensí. Dat God de kruiden laat groeien Ku Dios, op, de, op die plaatsen voor die mensen. Ku Dios ta laga e yerbanan krese na e lugá ei pa e hendenan di e lugá ei, esnan ku ta nesesario pa nan. En dat heb ik niet alleen denk ik aan kruiden, maar dat denk ik ook net zo goed aan voeding. No solamente na yerbanan, pero tambe na kumindanan. I by the way, is een aanvulling, m'a kaba di lesa esaki den e buki Conseho di Dieta i Kuminda di Elena White. E ta para einan. Ik, noem maar, ik wil maar een voorbeeld noemen. Ik heb In Nederland un ehempel. Na zou Hulanda ik, zou ik nooit adviseren Om sinaasappels te eten. Pa na Hulanda nunka e lo duna Want e die groeien konseho daar, pa die kome groeien, apelsina. die groeien daar niet. Pasobra nan no ta krese einan. Als sinaasappel de Nederlander een sinaasappel nodig was, dan zou hem God hem daar laten groeien. Si ta asina, Ja, maar die si ta groeit daar asina, niet. si ta asina ku mi e hendenan di Hulanda mester kome apelsina, Dios lo a lag'é krese einan. Pero e kaso ta ku apelsina no ta krese na Hulanda. De, de wereld is, eigenlijk gezegd, moet je eten van wat je eigen klimaat jou geeft. E mundu, e mundu ta di tal forma ku bo tin ku kome di e, di e, e kumindanan ku e klima ta permití. En eten wat er op dat moment is. I kome loke tin den e momentu ei. Een voorbeeld, ik pak weer, ik heb de meeste ervaringen van Nederland. Mi ta tuma mas eksperensia di In, Hulanda. in Nederland moet je in de zomertijd Na Hulanda den tempu di verano. sla eten. Bo Maar mester niet, kome maar niet am winters. lechuga. Maar niet? Maar niet in de winter. Pero no den winter. Hè, Want sla onttrekt warmte aan het lichaam. En Pasobra lechuga ta saka kayente for di e kurpa. Un momento brother, mi ta bisa ka bo. Aha. Si? Sla onttrekt warmte aan het lichaam. De zomergroentes Ke men in lechuga Nederland ta saka kayente onttrekken, for bo kurpa. geven vocht en onttrekken warmte. Tin berduranan ku ta duna am humi, hum, humedat i otronan ku ta saka kayente. Je ziet ook in Nederland Bo ta mira na Hulanda dat tambe. Nederlanders niet meer met de temperatuur om kunnen gaan. Ku hulandesnan Ze hebben het in no de- por bai om ku temperatura. In de, in de zomer lopen ze constant te transpireren, omdat ze dan vaak winterse producten eten. Den Eh, den en in de- verano nan ta soda masha hopi pasobra nan En ta in de kome winter- produktonan di winter En i in de den winter winter hebben ze het koud, i den omdat ze winter dan nan tin zomerse friu producten eten. den winter nan tin friu pasobra nan ta kome produktonan di zomer. Ja? Dat, dat is allemaal, dat, dat heleboel van die dingen, dat, dat wordt geïmporteerd, dat groeit daar niet. Tin hopi kos ku ta keda importá, pero no ta krese einan, ku nos ta kere ku nan ta krese einan. De zuster zegt me dat we zijn geëindigd. Mi kier a gradici Mi kier a gradici señora Noemi un danki pasobra nos a comprende e e programa hopi bon door ke ta traduci anto mi kier a gradici brother Onne e tabata bon Rumannan konos añe? Aha e tabata bon. Aha. Als er nog bepaalde ziektebeelden zijn die men graag behandeld wil hebben, leg het maar voor. Sí. Si tin mas malesanan ku ta papia por puntr'é, anto e ta tres'el ku amor. Mi ta duna un cariño, aha, anto mi ta nos ta sigui. Masha pasa djaki na. Bon. Masha masha danki rumannan. Awor aki mi ta kier a puntra ku nos tin un testimonio di salú ku nos tabata malu den e luna ku nos a mira Dios su man obra. Tin un hende ku tin un testimonio? Amen. Sí. Kier a bisa ku tur lokual ku e brother aki a trese awenochi tabata dirigí na promé lugá na mi mes. Mi ta un diabétiko i mi ta un pashènt di preshon altu i mi ta un pashènt di Uhum. Ta parse no? Mi ta un pashènt ku problema ku pulmon, asma i loke a bin huntu ta vèrtigo pa mi no papia di e konan chikitu chikitunan. I mi ta alèrgis tambe. I di kurason. Awor ta henter e síndrome. Ora bo tin suku, ta henter un pakete ta bin kuné. Ora e presentá den bo bida, e ta presentá su so, e ta presentá ku su prim rumannan ku tin bia ta mas pió ku ese e mes. Pero, loke nos tin ku para ketu na dje, ku nos estilo di bida. Anto den nos estilo di bida tin nos komementu, nos movementu, nos sikologia, nos sintimentunan, nos emoshonnan. Ami a disidí na un dado momentu, basta ta basta. Un par di aña pasá, rumannan por a mira ku mi a baha mes kos ku awor aki, no bèrdat? Sí, ora mi a baha asina, aha, ora mi a baha asina, ta un operashon. Ma hasi un operashon bariátriko di mi stoma, anto mi a baha. Pero e no ta e solushon, mi rumannan. Pasobra komementu no ta un problema di kome. Komementu ta un problema di bo mente. Obesidat ta un obesidat ta un adikshon na kuminda. E ta un malesa. Adikshon ta un malesa. Ami a traha hopi aña ku adikshon i mi mes tabata un adikto na kome malu, na kome hopi i malu. Anto hopi biaha ta bisa bo, si, bo tin ku wanta e boka. Mari ta e boka ta e problema. Bo ta kohe tape anto e problema wòrdu solushoná, ta bèrdat, mi ruman? Bo ta tape. Anto ora no tin komementu, pero mi no por tape mi boka no. Mi ta kita e tape pasobra mi hamber ta den mi kabes. Anto kiko mi ta kome tambe ta ta importante. Anto amo a disidí for di hopi aña mi sa di Weimar na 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 Merka. Weimar Institute ta un instituto, un sentro di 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 kon nan ta yam'é? Lifestyle center di estilo di bida kaminda bo ta paga 8000 dòler el a bira awor aki dia ku m'a wak e promé bia e tabata 2000 dòler awor aki bo ta paga 8000 dòler i den 25 dia nan ta drai bo suk drai bèk bo suku dus bo ta sali sin nan sin suku sin kurason sin nada. Pero den e 25 dianan ei, nan ta siña bo kon pa kome, nan ta siña bo kon pa move i nan ta atendé ku bo emoshon i bo psiche i bo spiritualidat. M'a menshoná esei pa malu último, pa nos di tur e otronan ku m'a menshoná bo kòrda esun ei sí. Pasobra hopi bia nos ta papia di kuminda, kome, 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 a ban kana, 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 nos no ta wak e parti emoshonal, mental, ni spiritual. Sin dje bo no ta sali. Awor ami a bai e proseso ei. Mi no por a bai Merka, m'a bai Colombia. Na Colombia nan a atende ku mi. M'a keda un luna den e serunan di Cali. Eric a keda dies dia ku mi, despues el a bai. Laga mi den un kabana den friu, kaminda den e kabana tin bia ta tin raton ta pasa. Pero nan a atendé ku nan te na lat. Anto nan tabata ke pa mi balia ke awa friu i nan si mi a protestá. Si ta tin un kaminda ke yu Kòrsou a ke protestá te nan. Nan a buska un kos di hasi awa kayente. Pero m'a bai un proseso an m'a siña kon pa kome, un dòkter a wak mi, un kardiólogo internista ku ta kere den nos ocho leinan di salú i nan a atendé ku mi riba e ocho leinan di salú. Ke mi no mi mira bai bai operá na Colombia. No, no mi ta pasando dor di duru. Anto e parti mas duru di tur e proseso aki no ta e komementu. Pasobra esei bo ta akustumbrá, bo ta bai ku e propósito ei, bo ta bisa oke mi ta bai kome. E parti di mas duru ta e parti sikológiko i spiritual. Pasobra nan no a logra di hasi tur kos. So mi paga 8000 dòler. E ta ménos i mi mester a keda mas. Si mi a keda mas, si mi a keda dos, tres luna, nan la bòltu tur kos. Nan no, esei no a sosodé. Pero si e proseso ta sigui kinan. Ora mi a bin kinan mi tin ku adaptá e ora i na e ambiente aki, den e kalor aki. Anto yen kon ta bai. Mi a yega asina leu mi por a kore mei ora. E lugánan ei bo ta drenta morto bo ta sali na bida. Ami mi mi arterianan tabata serando mi rumannan. I pakiko? Dor di kome, biba malu, drumi malu. Kortisol tabata bai bin den mi kurpa. Mi adernan, mi wandanan, mi e murayanan di mi arterianan tabata duru i nan tabata serando. Anto mi sa, segun mi mi ta bon. Pero e peso ta subi, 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 en ta baha. Enton e ma bai einanan, nan a atende ku mi, pero kere mi, mi ruman, e no ta un kos fásil. Bo no ta den bo ambiente, bo no ta den bo kas, bo no ta den bo kosnan nèchi, bo ta den hotèl tutu bo ta bai keda. No, bo ta bai drumi hopi kos ta simpel i bo ta kome simpel tambe. Anto e proseso ta siguiendo kinan, pero e parti mas duru, mi ruman, kual tambe mi ta atendiendo, mi a kuminsá atendé, ta e parti sikológiko. Pasobra e kurpa ta unu. Anto e rei, hopi biaha nos ke atendé ku e parti spiritual, ku komementu so i movementu, nos no por keda sin atendé ku e serebro aki, ku tin hopi kos ku e ta tuma i wanta. Nos a komprondé? Anto esei e bròder tambe a bisa. Hopi kos ku e bròder aki a bisa Ta skibí den e bukinan di Spirit i Profesia. Sin ku e mes sa, mi m'a bis'é, di ku mi, en bèrdat, mi di ku nesí. Oké? Anto esei ta mi testimonio, mi rumannan. Nos tin ku atendé ku un pakete. Nos no ta atendé ku un kos so. Anto ta bai pa bunitesa. Bunitesa ta bin kuné. Dios ta bendishoná bo, pasobra e peso ta baha, bo por bisti bo paña leuk nan, manera sa ke mi ta tene un kuater aña bèk den den mi ta mi por bistié bèk. Hopi kos ta bai bèk, pero no lubidá e parti emoshonal, e amor propio, e amor ku Dios ta duna nos ei, e amor ku nos tin ku kompartí, nos manera di papia, kon nos ta ku nos partner, ami komo muhé, kon mi ta, tur e kosnan ei ta bini ariba pa bo atendé nan. I pa hende hòmber tambe. Pasobra nan tambe ta lucha ku dien kos di salú, inklusiv gordura tambe, pero e malesanan tambe. Anto esei mi ke bisa, mi rumannan, e ta un proseso. Bo no a lanta di un dia pa otro gordo y bo no ta baha y sana, pasobra ami ke bida pa Hesus por usa mi. Hesus no por usa mi den un curpa malu, mi rumannan. Mi por sali bai evangelisa si mi ta malu. Mi por cana bai niun caminda pasobra mi ta dal dos stap ma kita cay. Bo ta cansa, bo no tin condicion. Mi ta saca un careda awor aki pa bo san. Gewoon. So awor i mi a kaba di kana mei ora. Tur dia bo tin ku hasi ehersisio. Bo kurpa no a wòrdu trapa ta sintá. Bo kurpa a wòrdu trapa pa bo move. Mi rumannan, laga nos lanta move si nos ta muri trempan. Anto adventistanan ta konosí den mundu ku nos ta biba largu. No, mi ruman. Blue Zone ta eksistí awe, e yama Loma Linda. Tin algun blue zone ku ta algun partinan ku nan hasi investigashon over di largura di longevity di bida. Nos a sali den e sinku grupo nei. Pero e no ta un realidat pa nos akinan pasobra nos ta kere ku ta normal pa nos ta malu. Dios no a traha nos pa nos ta malu. Dios a traha nos pa nos ta salú. I semper tin oportunidat pa drei bèk e kos ei, mi rumannan. Mi no ke prediká bo san, bo san di ku bai kas. Danki ruman. Bèrdat. Anto tin un kos tambe ku nos paden ta zür, kla. Pero awor mi a bisa ántes, awor aki hopi di nos no ta praktiká salú. Anto ta p'esei adventistanan awendia ta kokochá, ta malu. Mi no ta prediká. Tin mas hende? Un kòrtiku awor si. Nuene, Awel laga nos gradisí Señor ku nos ta akinanan. Mi no sa ku nos ta salú, pero ku nos tei akinanan, anto pa Señor yuda nos pa nos ta hendenan salú. Laga nos ba nos kabes. Tata Santu, bo yunan ta bini bo dilanti pa gradisí bo, Señor, dis e echo ku nos por ta sintá akinanan huntu pa alabá bo santu nòmber i siña mas di bo obra i bo milagernan ku bo ta hasi ku nos. Tata Santu, kada un di nos personal i nos famia i nos kas, ora nos ta bayendo kas, keda kompañá nos ora nos ta drumi, pa nos drumi bon i lanta mañan Dios ke ku bo Spiritu, Señor Dios. Kompañá e kongregashon aki kompletu, bendishoná nan i Nos ta aseptá bo den nos kurason i nos ta pidi bo pordon pa tur loke nos por a hasi robes den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Para nos ta bai terminá ku nos kantika Skohe Bida i proklamá ku bida ta den dje. Nos tur cantando. Vida y morto nos dilanti ta batallando pa nos corazón. Bon y malu cual lo bo scohe. Lo mi comparti mi decision, bida mas coe. Sanador, Yu di Dios, Creador eterno, scoe bida awe. Proclama cu bida ta den dje. Cielo y tera nan ta testigua. Nos akshon ta mustra ken nos ta, ken lo gana den nos kurason. E viktoria ta bo desishon, bida mas kohe. Sanador, Yu di Dios, Kreador eterno, skohe bida awe. Proklama ku bida ta den dje. Awa bibi strea i marduga, forsa pa e kurason kibra, pan pa supli tur nesesidat. Mundu mester konosé su amor, bida mas koe. Sanador, Yu di Dios, Kreador eterno, skohe bida awe. Proklama ku bida ta den dje. Proklama, proklama ku bida ta den dje. Amen. Nos ta resa. Tata Santu, nos ta gradisí Bo pa tur lokualnan ku nos a siña awenochi. Permití ku nos bai i hiba esaknan na práktika. Permití ku nos por tin mehor salúnan ku nos por reflehá Abo. Bendishoná kada un di nos, bai nos dilanti, kompra nos na kaminda pa kas, ku nos por yega nos kasnan sano i salvo. Keda ku nos, nos ta pidi tur esaki den poderoso i maravioso nòmber di Kristu Hesus. Amen.